near door. No, wait first. Wait first. Start now. Okay. We been tell una say we get the original. Yes. The original Shine Nuri. Forget that fake one wey come here, come fool himself that time. We know am. So please, whatever you are doing, give it up. No, wait first. The hype dey go, so I can do the Give it up for the original, Yes. the Nigerian guy. Woo. This man is what you call ahụ nwoke ahụ ogologo imi ya. Give it up for the one and only, the proper Nigerian guy. Shine. Now watch me whip. Now watch me nae nae. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Can you do Now watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, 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 watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, ooh, ooh. Do the stanky leg, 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 do the stanky leg. Mic one two one two. Testing the mic. Testing the mic. But wait, why we no use this thing to talk? They don't know we use this thing to But talk. Why you don't know why e be say that time when they want test microphone, they two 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 shim two two tia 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 It can't vex me. pum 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 testing chu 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 One, two, one two One, two. Two. Two T. One, two. Dum, dum, dum. Why dem dey do that thing? Anyway, una welcome back. No, come hit am. Una welcome back on the, is it that song? Sorry, before I forget. Yes. Oga mi, I dey come. We go answer you now. That song, you don hear the local Igbo version? No. Of which one? Watch me whip, oh, watch me nae nae. Watch me whip, oh, watch me nae nae. Anyway, welcome back on top the night show. We tell una say we get our ogbonge guest for tonight's show. Him name na Shaheen Nuri. Join us as we welcome Shaheen. E be like guy name. No be guy name o, na name wey the mommy and daddy give am. Na original name wey mama and papa give am be that. Yes. Shaheen Nuri, in fact, the guy, I no know wetin I go call am. Na which name? I know say na driver. Adjective. Na driver him be. Na motor driver. Him dey drive motor. Na, you know those people wey dey do Formula One, wey dey drive motor speed, wey fear no dey dem body. Yes. Wey dem no dey fear whether anything happen. Na him. Anyway, welcome to the show, sir. Thank you. If you drive that motor. How body? Body dey fine. Body dey fine. Una see say, you see that thing wey we talk. You see that thing? You see that thing? Hey. Oh, na know wetin happen. Our phone number dey on top of TV. Na make una begin call. Yes. He never marry. He never marry. Today, for today. No, today I never marry. For today, he never marry. If you be girl wey dey single, we are about to help your life. Yes, and you have to tell us your manifesto. Tell us wetin you go fit give am. Yes, to help his life, and you know what's the symbiotic conclusions? Yes. Conclusions. Wetin you go join for im life wey go make am choose you? Yes. Our phone number dem dey your TV. No only get men no call o. That guy wey call for Easy Bid that day, please don't call. Wetin be your name? Make we know. Blessing. Blessing. Italo? No, no, Blessing na girl. Na man wey call for Italy wey say he wan like am now. Anyway, we go show some clips of Shaheen Nuri. When we come back, show una some pictures. When we come back, una go know wetin we dey talk. Make e no be say we just enter the talk like that. So una go know wetin him dey do proper. Make we watch some of the clips of the driving things wey he reach. They want to come back. We go continue with discussion with Shaheen. That is it. That is it. My brother. Una don see am o. My brother. Our Lagos bus drivers dey waste. When they for suppose go there? No, according to Easy Bid, if our Lagos drivers go there, dem go stop for road to pick passenger. When they go put the, no, when they go put the passenger inside? Because na only front door they dey enter. Na only na one person motor. But wait, okay, make I ask you. Fear no dey catch you. Na you jam that motor that time. Yes. Nothing do you. Nothing do you. I was sore. I was back and Back. Back and neck pain. Back. But wait, fear no dey catch you. No. You're ready to do it. But wait, so you mean say As you wan go now, because I know say you get competition wey you dey go for next week now for Dubai. Then why you no wear this thing? Make we see how e go be for you. E no go fit me. How you think? My spirit does not convert. Such way I go drive motor wey people go jam. No, you go drive just to see how. You don see black man drive motor this kind thing? You don see black man for this kind thing? Na oyibo people dey do this kind thing. All this kind thing. But na we dey get mouth pass. My brother, leave that. Na we get mouth, dem get the mind. Now, the question wey dey now, fear. This one wey una dey go because something dey next week. Wetin dey happen next week? Next week, the race in Dubai. Race in Dubai. Race in Dubai, 24 hour. We're racing and representing Nigeria. You represent Nigeria, 24 hours. But wait, 24 hours meaning say una no go sleep. No. You go drive for 24 hours, you no go sleep. I no go sleep, but we are four in the car. Okay. So we take turns. Okay, once you don drive. Like relay. We do relay. Okay. But we still drive 6 hours. Six. Each person. Each person 6 hours. But it's 1, 1, 1 hour. Oh, 1, 1. Okay, you go drive 1 hour. Sit down. Another person go drive 1 hour. When the fuel tank go finish, you go change the driver. Change the driver. So you go drive until fuel finish. God come help you, your own fuel no finish. So no, this kind Shine now. So na him be say from Lagos to Abuja, him go do am for 2.5 hours now. Drive. If you drive, how many minutes you fit drive go Abuja? Say you wan drive go Abuja, how many minutes? 5 hours. Yay. Hello from, good evening. Good evening. Hello. Blessing, how you dey from Abuja? Na the same Blessing. Blessing. Hey, you don fear? Don't worry. Call. His money is not expensive. His bride price, groom price. Emmanuel, we say make woman no call o. Maybe Emanuela o. Emmanuel. Hello. Yes, Emmanuel from Calabar. I dey call. Emmanuel from Calabar, how you dey? I dey fine. In fact, I dey see as she dey wave me for TV with the oyibo wey dey there. We say na women make e call. Why you dey call? Are you a woman? Are you a woman? No way, no way. I be Nigerian. I never see Nigeria wey dey white o. Na only one wey I know. That short one. Na Nigerian be this o. I wan see. Where you from? Abeg. From. Talk where you from. I'm from Lagos. Lagos. Yes, na. Ah, na wow. Oh. In fact, I think you don see am now. As far as say we don dey yellow now, no problem. The cream turned me yellow. I no surprised. That cream wey I give am. The cream go work well well. Abeg, I wan ask you. I wan ask that my brother question. Oya, ask am. Okay. Abeg, you sure say na Lagos wey dem born you? Abi dem born you for America? Okay, no problem. I just see, in fact, for far you be Nigeria, I no dey follow that una sports before. So but now, now you go begin follow am. Follow am. I go follow you up. In fact, I go follow, dey support you well well. Nice one. No worry, we go give you informate of the race wey go happen next week. We'll give you the race, the informate of the race wey go happen next week. I just get Wazobia TV today. Na I just see am today. Na I no know say una dey there. Continue to see am o. Make sure. Make all your eye dey inside am. Correct you too. So watch well next week at 11 on Friday. The race will be live. From 11 next week, the race go be live. You go fit see am for your television. Emmanuel Ngwa, thank you. Oh, now make I ask you, Oga Nuri. Now when you start, when you know say na this racing you wan enter. Nedu, you for first ask am, na the work wey dem send am, na im work wey dem go school. Na true. Na wetin you go school go read be this. You don't go school. It's, you have to be talented. So you no go school? No, well, I go school. No, na the question now. Okay, na another thing you go read for school. Okay. You go read another thing for, but you can't get am for mind say you wan drive. No. Okay, just like Nedu know for himself say him be, if Nedu wan sing now, he know say him go blow. He just dey involved with other things. Yes, that's why. But how you take develop your skill? Your skills. Well, it's a passion, so you have to try it. You have to practice a lot, and if you're good, you start winning, and then you continue. Where you dey practice am? Where you dey practice? Ah, no, not in Nigeria, unfortunately. Why you wan practice for Nigeria? I just dey ask now. What traffic go hold you? No, if you go, hey, I don't know. If you go Eleko Beach side. I do practice in Nigeria in front of my computer. Okay, yeah. All those computer, no, but that one na game now. Everybody get game for house now. I get a game for house. But game will help you practice. Oh, game go help you practice too. Okay, now because you will learn the turnings, the tracks, and all those things. Wow. Now, the Uche from Minna, good evening. Evening. Good evening. Good evening. Good evening. No be quarrel na. Yeah. Talk, we dey hear you. Okay, I just want ask my brother a small question. Make I know whether na true talk say na Nigeria him be. Oya, ask am. Good evening. Good evening. I just want ask my brother wey sit down for na front today, make I know whether na Nigeria true true. Ask am. Okay, ask me, ask me now. Uche. I'm ready. Ask am na. Wetin be your name now? Shaheen. Yeah? No, Oluwa Shaheen. Shaheen. Okay, Raheen. Please, are you from Nigeria? I am. Where were you born? What's your local government? It's Ekiti State. Sorry. Etiosa. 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 Okay, okay. Because like the other person wey call talk, I been no dey follow the sports before, but I wan follow am now, now, now. As you say, you be Nigeria, wey dey represent Nigeria for outside. Okay, thank you. What say we ma we dey. That is it. 11 p.m. 11 a.m. Oh, 11 a.m. Next Friday. Na live you go dey on top TV for Wazobia TV. You no see your voice. This your voice itself. Now they like pass for this television. In fact, You are a very local man. Bye bye, Like Uche. Local Bye bye. Now, ma ask you. Oh, call go let us talk to you today. Fellow Lagosians. Your fellow Lagosians, ah, èyí tiwa. Yeah, that's it. It take over. Okay, now ma ask you why e be say, because people go dey surprise. Ah, this oyibo. Thank God say you don tell them now say na Nigerian you be. Yeah. Because plenty of them now dey think say na oyibo be you be. Yeah. Why? They don't know. Why you take decide say okay, oh, instead of as be oyibo, you get country where you go go. Tell them say make I dey run for una. I be oyibo like una. Why you come choose to say okay, oh, na Nigeria you wan run for? Because I dey love Nigeria. I live in Nigeria. I'm Nigerian. My pikin are in Nigeria. My wife be Nigerian. Okay. And Nigeria. No, your wife today you never marry. Sorry. You just born. You just born. You never marry for today. No, today you never marry. No, no, no. So na wetin make you decide say okay, na Nigeria you wan run for. Now so far for all this race wey you don dey run, you no dey tire? No, it's a passion. You don't get tired to host the TV. No, na normal thing na. That one na normal thing. Okay, so e come be like, okay, I understand am now. So e come be like normal thing for am. Okay, na normal thing be for am now. But you know say him go to school in one country for there. Why he no decide to run in that country? That school where you go school, that country where you go school, which country be that? He start with, no be Switzerland. Switzerland. Why you not run for Switzerland? Because I don't live in Switzerland. I live here. I want to promote Nigeria. My brother, you sure say something no dey inside for you for this thing. But na true. You sure say you no dey get something wey make you, because for Switzerland wey See, things gonna do all right. Wait, na wetin you dey do am for? Now make I ask you another question. But before I ask you that question, these awards, which this one make I say? R. R. Wetin be R? R is the championship. Championship. The Radical European Master. Radical European Master 2015 na last year. Second place, Class S, race 2. This one na June. Silverstone. Oh, na second you win. Now you come win this one. No, this one's second. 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 Yeah. Na second place. Dem dey give money for this thing? No. You sure? Yes. Why, you want money? My brother. Wait, something wey money no dey, why I go do am? If money no dey, why am I doing it? Ask a Nigerian if you get money. You never get money. But na true, sha. You no get any Nigerian person wey get money. Tell us about this race. So, do you know Top Gear? I know Top Gear. I know Top Gear. Do you know the Stig? No, I don't know. The secret driver. Well, there's a very good driver, and actually I could hold him off on the third place. Wow. So I was very, very proud of this one. Wow. So the Top Gear, the driver wey dem know for Top Gear, you win am. Yes. Hey! Now we dey look at like this now. Wow. We sabi drive o. Yes, so. Yes. Well, well. Me, I dey drive. You fit join this thing wey you dey go for next week now. Make I follow you now. Then na me go come do MC for there. Then Katim go do MC. Easy go play. Go dey play. While una dey drive. Well, then me and you go join. I go be a conductor. You can do the shoki. No. Now, ma ask you now. You know say this racing thing, na one of the things wey be say dey give money for Dubai. Dem dey use am make plenty money, ticketing, tourism, and all those things. I don't know why we be say we no get am for Lagos here. And now another question wey I go ask: you think say e dey possible for us to get 24 hours racing waka like that? No be even 24 hours, to even get 30 minutes sef. before we get 24 hours. The ones wey you dey see for road, all these danfo no be racing dem dey racing. No, that one na normal road racing na. You feel say e dey possible for us to get something like that for Nigeria, for Lagos to start with? Of course, everything is possible in Lagos. It's the biggest city in Africa. And then you say nothing dey there. You see as he talk am, you say nothing dey there inside for you. This is the biggest city in Africa. You do come be like say me and you, we need to dig deep. Oh, this 2016. My dear, we just see and we sabi drive o. Eh, our own, we maybe na horse. We go climb horse, dey ride. Because this motor now, this car, you know say no be the same car. Their own car, you see the steering be like button. E just small. E come be like say you enter hole. That's it, you just enter hole. I don't know, they go just enter. But fear no dey dey una body. No. Now make I start. This one, which one be this one? This one, World Cup. European Masters. First, now you come for this one. Yes. Bring am make I see, please. Okay, you dey drive o. Now, wow. In Barcelona. Now, when you want to For Barcelona. You know where Barcelona dey? You know, I don go Barcelona before now. Nah, Barcelona. That which place for Barcelona you go? I go that place where they call Madrid. Oh, Madrid. Yes. You know that junction where that woman dey sell ewa going? For that black Nigerian. That black Nigerian. We dey go Barcelona now. Now when they do this race, okay, 2014, November 2014. Just 2 years, my brother. Okay, me now, wow. How you This one na Dunlop 24 hours race. First, wait, wait. So you mean say you drive motor for 24 hours? You no sleep. You no sleep. You can't win. Yay. See am. We dey here, dey do other things for 24 hours. We don't, you know? We dey waste our talent here. Why now? So as e be say we sabi drive now. We sabi drive too. After we finish TV, we fit just go. Don't go drive. We even fit drive 24 hours. E no concern us. You know, na the ginger. You no talk like if they give you 100, but you know say the motor wey una dey You no fit drive crazy on the street. No, we no fit. Okay. We no fit. But the motor wey una dey drive, e dey different from the normal cars wey we dey drive. Yes. Wetin be the kind motors wey una dey drive? It's a Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini, but for the race, not for the street. Not for racing track. Why that car no fit dey for street? Where they fit park am? Because it's too powerful, get plenty power. Okay. Okay. Oh, and you know they drive slow, slow. Na vroom. Which speed una dey run when una dey there? Wetin be the lowest speed wey you dey run? Because for you to win all this thing, your speed must, e go pass even evil spirit own. Eh, e go pass monitoring spirit. Wetin be the speed wey you dey run? Wetin be your lowest speed if you dey run for that place? Lowest? The lowest speed wey you dey run. Oh, well, you can stop. So zero. Eh. Oh. You. But na true, sha. Na true, sha. As in your highest speed. Wetin, okay, wetin be the highest speed wey you dey run? It's 280. 280. I never even see am for motor meter. What, 280 dey for motor meter? I don't see it. I got a motor. No. E dey. E dey. Which motor? It depends. E dey the Ferrari, Lamborghini. 280. 280. 300 dey, e dey, Hey! e dey mark. You dey drive 300? My max, all-time max is 319. Jesus. My brother, you are not of this world. My brother, you're not a human being. You are not of this world, oh. When you come down from that driving, you dey do like person who drink. You no dey sick when you come down from the motor? You dey tired. But you see the fact, waka, you no dey move go one side. If you're not fit, you dey. Okay. You go dey stagger. You go dey stagger. You go dey nene. But you go dey nene. Now make I ask you. Now you see yourself for Formula One, entering Formula One? I'm too old. Oh, huh? Which age they go Formula One? You sure? Now the youngest is 17. For Formula One? Ha. Now wow. Ha. Yeah. Wow. 17. So as I dey so now, I young now. I no fit go Formula One. No, forget. I no fit go Formula One. At all, at all. For your game. For game, I fit go Formula One. But not be for the real thing. My brother, for game, for game. You have to start when you're a pikin, go to karting, and then go to smaller formula. And then when you're 16, 17, you have to get picked from Formula One team. But we no get that one for Nigeria. But we no get am for Nigeria now. But you see, but wait, you never ever think of, as you dey go, as now you be the person wey dey represent Nigeria as a whole for these races wey dey happen now. You never ever think am say, okay, oh, since people not too know about this racing thing, people not too know, because you see those people wey call now, they say dem no know say we get person for Nigeria wey dey represent Nigeria for those races. Now dem go begin watch. Now you don think am say, okay, make you introduce Make you bring this kind racing thing come now. You think am say na something wey be say Na business o, we fit manage am. Because money dey o. We fit manage am. We fit manage am for you. My brother, think am very well. Think am. I'm thinking very well. You know say all those small, small 16, 17 year old children, you know, we go just carry them enter school. You never see children dey drive for inside compound? Formula One, eh? Wetin be, I don forget your daughter name. My pikin. Your daughter name. Yasmina. Yasmina. You don see Yasmina dey drive? Jesus. I swear my father. So it's a You no go fit drive the kind motor wey that girl dey drive. So she fit enter Formula One. She fit enter Formula One. First lady and first Nigerian. You see am now? In Formula One. Because I dey see the girl drive. Because I dey see her drive that, because that small, their own, because the children get in small racing car. Kutu, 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 kutu. You go see where the girl dey drop, and na manual, no be automatic. Una dey house dey drive automatic, una say una sabi drive. This girl, how many? 7 years old. Abi? No, 6. 6 years. See am now. 6 years old. If you see how this girl dey drive for inside compound, you go say go drive. Brrr, you come raise clear. You come raise that thing. Kick him. I go look am. This thing don pass passion. My dear, are you still 7? Abi na 22 you be? No. But how you take allow? You no dey fear say dem go wound? You go wound by crossing the street as well. Well, na true, sha. Okay, if you drive anyhow or you take some choice beverage before you climb that motor, you fit, Anyway, you fit, you know. Mo go on top Twitter, which mo go on top Twitter. Abdullah Balogun say, this our brother na Naija by birth or by nationalization. Nationalization. God bless am. God go bless am. They say God go bless you. Thank you. From Akwa Ibom, good evening. Yes, okay. My brother, how is you? I'm fine, I'm fine, my brother. How is your ministry? That everybody is fine. Ngwa, talk to us. Okay. I like this our young guy here that he said that he's from Nigeria. You know, it's the first time seeing a Nigerian in a car race. Abi? Yes, this is the first time hearing that a Nigerian in a car race. So, You go agree your pikin. So which means, no forget, next week Friday from 11 o'clock in the morning, e get competition 24 hours for Dubai, where im dey represent Nigeria. I hope say you go stay tuned to watch that race. I will stay tuned and watch. And one other thing that I want to ask my brother, please. Yes. I would like to be one of the car race also. Okay. How old you be? So how can I make it, please? I want to really know how I'm in love with that game. Have you ever practiced? Pardon? Have you ever practiced racing? Yes, yes, yes. Where? How? You have to see if you're talented, if you have it. I have it, my brother, and I would like to. I like to do it. I like driving. Okay, well, you have to go and go do some karting and then try to put yourself in a racing car and really try hard and, well, win races. Okay. But maybe no be for Naija o. He no go fit do that one. We No, you No, not yet. No, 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 not be for Nigeria. Which, wetin be name again? My brother. From Akwa Ibom. From Akwa Ibom. Okay. Hello, good evening. Jude. Hey, good evening. Okay. Pius, how you dey? I dey fine. How is your ministry? My ministry is doing fine. Ngwa, talk to us. I want to ask that guy one question. Oya, ask. Say the guy meet na from Lagos, abi? Yes, na from Lagos, for Eti-Osa local government. It means he dey hear Yoruba now. Oya, speak Yoruba now. Ah. Let me just see one more here now. I no fit speak Yoruba now. My brother, some of Nigerians wear black. Some girls no fit, some girls na forming. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I can't speak my language. Oh, I'm sorry, I don't understand. My mommy said I'm from Enugu, but I don't know. So, No be by that one. I remember for the car seat. My brother. So, if na Yoruba, trust me, he no fit speak Yoruba, but he na from Eti-Osa local government. I did not find a Yoruba wife yet. Eh, you see am? Kale, báwo? Eh, Pius. Eh? Pius, talk now, we dey hear you. Let me just speak small now. He say he no dey hear. He say he no dey speak. He say he dey find Yoruba wife, nobody give am. So no be quarrel na. Belle. Bye bye, bye bye. Now, Pius don nene. Pius don nene. Yes. I know the last question wey I go ask you now. If person wan get into this kind racing, wetin be the things wey e be say e go do to get into racing, or because to join you as well? Because I know say e get plenty people wey dey there wey e be say this, like that guy wey call now from Akwa Ibom, the racing dey in body, e wan join. At least, because no be only person wey dey play ball, no be only person wey dey play tennis, no be only person wey dey do run, na im go fit represent Nigeria. See person wey dey still dey drive motor represent Nigeria. Say different things. So person wey wan join now, How you wan take do am? How you go take do am? Because you no dey here for Nigeria, so people no too know. Well, they have to travel and try it in the UK. I think it's the easiest to go in the UK and try. They have a lot of school. UK is the home of motorsport. Okay. So that's where you can really try and start from a lower series and then Just dey climb. My brother, so I come, you, I think you dey hear. Just try and, you know, travel the world. Just live here small, a little bit. You don hear now, all the car racing something. Yes. Na UK. My brother, I be say person no get money, no fit do this race, no fit do this sport now. Go out with a bang. Have trust and faith. Make 2016 your year of breakthrough in the MotoGP world. Maybe that's where your talent lie. Until you go forward, you cannot discover it. Ask me and Neri, we know. Anyway, double toilet all of una wey be say don call us, we no too get time. Oga Shine Nuri, one last word to people wey be say they find am hard to get into something like this, and the last advice wey be say you go give to our viewers, how they go take start, and you know wetin I dey talk. Well, I hope I go inspire some young talented driver in Nigeria, and they should never give up on their dreams and fight for it. And soon we'll have a race, hopefully in Nigeria. Okay. By the grace of God. Amen. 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 It's the time of prophecy. Amen. So we say amen. Now, the next week own, for those who never understand, the next week 24 hours racing. Na 1 week. Na just one day. No. Just one day. Okay. From 24 hours. 24 hours. Okay, then one day. 24 hours, one day. So na be say, you mean say when you dey run, we go dey watch you for TV here. Wow. So those of una wey be say no know about the racing wey Shine Nuri go represent Nigeria for, na next week Friday, 11 o'clock in the morning, na the racing go start. Person dey ask us whether na im work. Say na the only work wey im dey do be this. No, he no dey do another work. Na only racing you do. Yes, I do. I do work here in Lagos. Which kind work im dey do? Which? I'm working in a ISP company. ISP. Oh, internet, internet. Okay, okay. So that you people don't think that I do idle and moving yours like a pendulum everywhere. And you think you have See am for your office. See am for your office where you dey work. So im get work. You don't think that. I'm not only playing with the car. I'm working. Anyway, those of una wey be say wan join that race wey be say go happen next week. Now on Friday, 11 o'clock for morning. Now 24 hours racing wey Shine Nuri go represent Nigeria. Next week Friday, Wazobia TV go show am live. And make una dey there dey. Hey! He don pass. He don pass. Don't say you know him. That's our guy. Na my guy. My guy, my G. Those who wan follow you on top Instagram, wetin be your Instagram handle? Fineboy_racing. My brother. You don see am now. You don see am now. Instagram handle. Yes. Fineboy_racing. That is it. Fineboy_racing. Easy be change your Instagram handle to Jerry Coy. Jerry Coy_DJ. Anyway, double toilet to Shine Nuri wey come to our show. Thank you very much, Pastor. Thank you very much. Thank you very much. We hope say you go do us proud. We make you win am next week, oh. Let's make win am, oh. Let's make Nigeria proud. When we win am, we go do party, abi? Definitely. They go give una money. Come here first. Him go come here. Come. They go give una money there. They go give una money for there. No, no, no money. Okay, you know, never money. Okay, you know what? We are going to prophesy on to you now. Okay. Say that race where you dey go next week, you are going to win it. Amen. You are going to win it. Amen. You are going to win it. Amen. I need your support. I need everyone's support. We not, that day we no get work. Nigeria. Oga mi, let's pray for you. Stand up, stand up, stand up. No, you no need kneel down. You are going to win it. Amen. You are going to win it. Amen. You are going to turn around. Amen. You are going to win it. You are going to win it. Sit down. Okay, you don win am now. No, turn around. Run. No, you don win. You don win. You sure? Oh, yeah, you are going to win it. Amen. You are going to win it. Amen. Receive it. Amen. Receive it. Amen. You don win. Let's sing for champions. Okay. Let's If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.